Halo, selamat datang kembali di podcast Unisri. One, two, three, four. Masih bersama dengan saya Pak Yudis. Seperti biasa kita akan ngobrol-ngobrol sesuatu yang menarik. Dan kali ini saya sudah bawakan dua tamu spesial jauh loh ini dari negeri jiran, dari Malaysia. Dari University Malaysian Sabah, betul ya Bu ya? Betul. Tuh, jauh-jauh dari sini dan beliau berdua ini akan stay di sini for about 5 days. 5 days nanti sampai hari apa pokoknya. Katanya kalau kerasan akan diperpanjang lagi gitu. Masa enggak kerasan di sini kan? Oke, kita langsung sambut saja Bu Hasanah dan Bu Saluma. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Bu Hasanah sehat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Saya mau selamat dulu. Bu Salma sehat? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana Bu? Solo Solo pengalaman ini pertama kali saya. pertama di kali sana. ya? Pertama kali. Jadi saya baru sempat jalan ke Luas. Malam tadi kami jalan melintas jalan. Sempat kami tengok makan soto. Mau makan soto di Soto, lesehan ya. tepi jalan itu kan sambil memandang jalan raya. Oh, cocok Bu Salma di Solo makannya sementara ini. So kami baru sampai semalam. Aha. Jadi setakat ini makanan dia sedap. Iya. Memang lain daripada makanan yang di Malaysia. Lainnya? Ya, lain. Lainnya kenapa Bu? Artinya kenapa? Lain dia kalau di Malaysia juga ada soto, Aha. ada juga bakso, ada nasi Padang. Tapi dia bukan semua tempat tu ada makanan tu. Dia macam kena pergi satu tempat khas baru ada nasi Padang. Tapi soto dia sudah banyak di Malaysia lah. Pedasnya gimana pedasnya? Cocok nggak Bu Hasanah, Bu Salma? Pedasnya saya masih aman. Masih aman? Masih aman. Masih ngam di lidah saya. Tidak begitu pedas dan tidak begitu manis orang bilang kan. Oh, cocok berarti Cocok ya? dengan lidah Ya, saya. cocok. Cocok ya? Lidah Melayu orang bilang. Bu jangan takut-takut ya. Nanti apa namanya panjenengan khawatir kalau menyinggung kami, tidak apa-apa gitu kan. Pada mulanya Dr. Yudis, saya ingatkan sambal itu pedas. Tapi bila dicampurkan dengan kami panggil dia limau. Ya ada limau. Kami campur dengan limau tu jadi dia nampak macam tidak pedas. Ada asam-asamnya gitu, ada kecut-kecutnya gitu ya. Dia punya pedas tu just nice. Soto itu kalau di tempat di Solo biasanya Bu, itu biasanya side dish-nya itu ada sambal, ada limau, kalau kamu bilangnya jeruk, ada kecap yang warna hitam itu. Kecap ya. Terus kemudian ada apa namanya side dish yang lain itu seperti tempe, tahu, bakwan. Bakso ada bakso. Bakso juga ada. Bakso biasanya kita sundukin itu loh Bu. Ada sundukan-sundukan itu ya. Oh, berarti masih ada banyak lagi makanan yang bisa dicoba berarti ya? Ya, Kami banyak belum lagi. explore semua tempat di Solo. Harus dieksplor Bu. Iya. Dan saya yakin kalau belum dieksplor 5 hari kan tidak cukup itu nanti. Tambah lagi 1 bulan lah ya nanti. Itu perlu difikirkan. Mohon cuti sama kami punya dekan. Tapi saya tugas di UMS sudah menunggu soalnya ya. Kami sekarang baru selesai minggu ujian mahasiswa. Bebas Baru kali ya. tapi masih marking. Masih makin. Proses pemakahan sampai jadi UMS nanti harus masuk mesyuarat pemakahan untuk meluluskan vetting kita panggil. Oh, iya. Jadi harus kembali ke kampus secepat mungkin. Oh. Nanti kalau tidak, markah pelajar tidak dapat dirilis. Tidak apa-apa. Nanti biar terkenang-kenang dan balik lagi ke sini ya. Oke. Bu Hasanah, Bu Saluma ke Solo ini berarti dalam rangka apa ini? Kami sebenarnya dalam rangka visiting scholar. Visiting Bukan scholar. daripada Unisri. Untuk program visiting scholar ada macam-macam aktiviti selama 5 hari kami di sini. Oke. Bermula pada hari inilah. Hari ini kami sudah ada research collaborations discussion series pertama. Oke. Kami ada 3 research collaboration discussion bersama dosen-dosen daripada FSSK, FAB dan juga Pak Saiful. Pak Saiful, ya. Pak Saiful. Pak Saiful juga dari pertanian juga kamu bilang gitu. Iya. Di Malaysia namanya pertanian apa Bu?
Pertanian juga. Pertanian. Kami Pertanian. fakulti pertanian lestari juga kalau di sana kami ada fakulti pertanian. Saya itu toh teman-teman, kalau berhadapan dengan apa namanya tamu dari luar, walaupun dari Malaysia yang sebenarnya satu keluarga dengan kita itu kadang-kadang masih ini. Kira-kira bahasanya sama enggak ya? Alhamdulillah ini sama ini ya. Lagi-lagi Sabah lebih Masih mirip lebih dengan kurang Indonesia sama. ya. Iya, Sabah kan Sabah. bukan bahasa baku. Iya betul. Cuma mungkin ada certain words yang seperti boleh, kalau Boleh Indonesia bisa, Bisa. ya. Macam Kemudian tidak payah. payah, Macam tidak usah. ya tidak usah. Iya, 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 Begitu. iya, iya. Wong kita dulu kan memang saudara soalnya itu ya. Oke, oke, oke. Terus kemudian Bu, apa namanya di Unisri ini ya, itu kira-kira apakah saya tanyanya agak rontok berbahaya nih. Kira-kira kalau dilihat, kira-kira prospeknya bagaimana? Potensinya bagaimana? dari segi apa? Dari segi kan Bu Hasanah, Bu Salma sudah di sini satu hari, kemudian sudah lihat-lihat gitu kan, pasti kan sudah mulai sensing something Iya. gitu Ya, kan. betul. Oh kayaknya bisa nih, oh kayaknya masih Iya. jauh nih, kayaknya berat nih kan kayak gitu itu. Iya. Kira-kira Bu, kalau menurut panjenengan? Menurut saya kami secara inilah kan perbincangan kami telah bermula dengan Unisri daripada 2023. Oh sudah lama berarti ya? Ya, sudah lama. Kunjungan Datuk PC, Datuk Naib Chancellor dan juga kami menyediakan ke Unisri pada tahun 2023 dilanjut dengan lawatan daripada dosen Unisri termasuk Pak WL ke Labuan Labuan. untuk research collaborations. Kemudian kami lanjut lagi menandatangani memorandum persefahaman. Oke. Pak Rektor waktu itu juga ke UMS di Sabah untuk aktiviti-aktiviti research collaboration. Dan seterusnya kami buat lawatan balas ke Unisri. Yang inilah pertama kami datang ke Unisri untuk lawatan balas daripada FKAL ke Unisri, UMS. Bu Hasanah ini berarti kalau di UMS itu fakultas apa berarti? Program studi apa ini berarti? Saya Fakulti Kewangan Antarabangsa Labuan. Keuangan Antarabangsa Labuan. Program studinya? Program studi manajemen dan juga human resource management. Bu Salma? Saya dari International Offshore Banking. Offshore banking ya. Di Labuan tu, kampus Labuan, kami ada 5 program. Kami ada marketing, international marketing, business, offshore banking, financial, economic dan juga Islamic finance. Bu Salma yang di Offshore banking. offshore banking. Saya yang di international business in bracket international finance. Sama-sama dari kalau sini bilang itu fakultas ekonomi gitu ya. Iya, Fakultas ekonomi gitu. Tapi di UMS kami sebenarnya ada fakulti perniagaan dan ekonomi juga. Masuk juga di situ. Tidak, kami berbeza. Fakulti perniagaan dan ekonomi dorang di main campus di Kota Kinabalu. Macam kami fakulti kewangan antarabangsa, kami di Labuan. Lebih kepada kewangan antarabangsa lah, international finance, dalam kurungan tadi marketing, dalam kurungan international business, offshore banking, Islamic finance, begitu. Untuk pengetahuan Pak Yudis, kenapa Fakulti Kewangan Antarabangsa di Labuan? Sebab Labuan ini merupakan offshore punya apa kita panggil ni? Center hub. Jadi aktiviti-aktiviti offshore letaknya di Labuan. Selain daripada di KK itu sendiri, jadi di Labuan ni aktiviti macam plan cari gali semua terletak di Labuan. Iya. Saya tuh melihatnya begini Bu, UMS dari Malaysia Sabah ini kan saya juga dengar sudah beberapa kali gitu kan, karena saya ingat tempo yang lalu itu saya juga ngobrol dengan Dr. Anas ya kalau tidak salah ya, dan kayaknya memang sudah agak familiar dengan UMS gitu kan. Saya pikir pertama kali itu Unisri ini memang merepotkan gitu ya, selalu mengundang-undang UMS gitu kan. Kalau boleh tahu Bu, ini kira-kira ada nggak benefit buat UMS, buat apa ibu-ibu sendiri secara pribadi dalam konteks karir gitu? Sebenarnya saya rasa setiap institusi di Malaysia, termasuk di Indonesia, kita harus ada aktiviti pengantarabangsaan. Untuk capture keperluan daripada Kementerian Pengajian Tinggi di Malaysia, mesti ada aktiviti-aktiviti kolaborasi peringkat antarabangsa. Jadi bila kita ada aktiviti antarabangsa dengan Unisri, dia sudah capture elemen pengantarabangsaan di mana melibatkan pelajar, exposure pelajar kepada universiti luar. Pensyarah itu sendiri, pensyarah harus ada exposure untuk public lecture di institusi antarabangsa.
research collaboration yang seperti yang kita buat sekarang di Unistri sekarang, dan juga penglibatan co-host untuk activity conference. Ngajar juga berarti ya Bu Saloma Bu Hasanah? Iya, Iya, betul. sepertinya sepatutnya elemen-elemen mengajar, research, mobility harus ada dalam aktiviti pengantarabangsa itu. Saya pikir itu kan kami itu merepotkan mereka, kemudian itu seperti simbiosis mutualisme berarti ya, sama-sama saling bisa Simbiosis. memberikan manfaat berarti ya. Betul. Betul. Oke, Sebab oke. di Unistri juga harus ada orang panggil KPI lah, ke performance yang harus di-fulfill oleh pihak Unistri untuk aktiviti international. Oke. Harus ada macam research collaboration agreement untuk capture, untuk dilaporkan mungkin kepada yayasan. Macam kami laporkan kepada kementerian, pengajian tinggi. Jadi semua ini memberi benefit kepada UMS dan juga Unistri. Alhamdulillah, Iya. berarti ternyata kita berguna ya. Unistri itu ternyata berguna begitu. Kalau tadi Bu, pertanyaan saya Bu, yang panjenengan sense kan itu, Unistri kira-kira masih jauhkah, dekat atau ya potensial lah gitu. Oh, kalau dari pandangan saya lah, Aha. macam as Dr. Hasanah mention tadi, kita dengan Unistri ini bermula pada tahun 2023 Oke. dan tujuannya kepada globalization dari segi education, marketing, promotion kan. Kalau dari segi jalinan kerjasama, saya nampak Unistri ni dia sudah banyak collaboration dengan negara Asian seperti Thailand, Philippines, Vietnam kan. Termasuk Malaysia itu sendiri ya. Ya, dan juga kami sendiri. Jadi dari segi Asian globalization tu, dorang sudah ke arah itu. So mungkin dia lagi sedikit untuk mencapai itu, ataupun mungkin sudah tercapai. Cuma mungkin ada KPI Unistri sendiri yang masih aim tu. Jadi Apa Bu? Secara khusus KPI-nya apa itu berarti? KPI, Ya, KPI-nya apa itu? Key Yang kita, Performance. ya saya tahu. Nah, maksudnya apa itu yang kira-kira harus kami kejar gitu loh di bagian Key Performance Indicator gitu kan ada A, B, C, D gitu kan. Yang kurang apa kira-kira biar kami jadi tahu gitu. Contohlah kalau Asian kan country, adakah Unistri sudah ada collaboration dengan Brunei? Adakah itu sudah Brunei. tercapai? Itu satu. Ataupun dengan Singapura. So Jadi that we have to fulfill all the Asian countries gitu. ya mungkin Oh. so kalau sekiranya itu adalah KPI Unistri untuk capture Asian. Jadi Thailand sudah ada, Malaysia pun sudah ada. Jadi how about macam Brunei, Singapura berjaya tidak masuk dengan mana-mana institusi di negara-negara Asian yang lain. So mungkin KPI Unistri itu mungkin dia mau capture semua negara tu. Di Tapi ASEAN itu ya. tapi kalau secara dasarnya bila tengok dari segi collaboration yang lepas, dia macam sudah jauh melepasi daripada garis lah. Itu yang saya nampak lah Oh kalau iya, saya punya ni. Oh keren ya, Unistri ternyata ya. Ya Tak kan. Unistri tak, ya keren Pak Unistri. So kalau macam di FKAL, macam kami panggil dia FKAL, Ya. Fakulti Kewangan Antarabangsa Labuan tu kami short form dia FKAL. FKAL, kami juga ada kolaborasi belum sebanyak dengan Unistri lah. Oh iya tak? Kita ada kolaborasi kita sudah cover BIM IAGA region. BIM IAGA ni Brunei, Indonesia, Malaysia dan Filipina. Kita sudah ada semua kolaborasi dengan setiap region, dan pandangan saya pula daripada pertanyaan Pak Yudis tadi, Unistri dalam rangka actually menuju ke arah research collaboration. Kalau kita boleh tengok indikator di mana Unistri terletak dalam QS ranking. Salah satunya. Kalau untuk tahun 2025, UMS dari segi ranking telah mendapat 300 universiti terbaik di Asia. Jadi kita perlu tengok di mana kedudukan Unistri dalam QS ranking. Di nomor berapa gitu ya? Ya, benar. Kalau ada peningkatan dari segi tangga ranking daripada mungkin 500 ke 300 melonjak ke 300 terbaik, Unistri ada menuju ke platform yang jelas. Mereka meningkatkan kolaborasi research, aktiviti research hanya tertumpu kepada aktiviti akademik pelajar. Semua elemen-elemen dalam untuk mencapai KPI QS ranking itu tercapai.
Oke, itu kalau dari rankingnya ya Bu ya. Iya. Sekarang saya mau tanya ini, apa namanya, tadi kan kita harus menjalin kerjasama, gitu Betul. kan, dengan negara ini. Itu kan menurut pandangan saya itu kan berarti itu starting point-nya itu. Betul. Terus kemudian yang perlu kita upayakan lebih lanjut lagi adalah kita ngomong soal outcome di sini, Outcome. memberi manfaat kepada ini. Itu kira-kira ada kriteria, tolok ukur, indikatornya atau bagaimana begitu sehingga kemudian kita itu juga memenuhi KPI tadi itu? Kalau di Malaysia sekarang, kami tidak hanya tertumpu kepada aktiviti akademik. Mhm. Sekarang Malaysia lebih kepada aktiviti knowledge transfer program, kita panggil. Bagaimana itu? Knowledge transfer program, kalau dulu kan kita tengok academician dengan academician saja. Iya, Academician berinteraksi sama akademik. iya. Tetapi sekarang ini di Malaysia dia tekankan akademik harus berinteraksi dengan community. Oke. Kita ada ilmu, kita ada pengetahuan, macam mana kita sampaikan kepada community setempat. Maksudnya rakyat Iya, tempatan. iya, iya. Begitu juga di Indonesia. Saya rasa penglibatan Unisri dengan UMKM contohnya Mhm. mungkin sedang bergiat aktif. Iya. Jadi macam mana kita mengoptimumkan pengetahuan yang kita ada kepada komuniti itu sangat penting. Mungkin itu merupakan satu indikator fungsi universiti di dalam masyarakat setempat itu sendiri. Panjenengan berdua kesini kan juga tahu Bu, melakukan bersentuhan dengan masyarakat kan ini. Iya. Iya, betul. Usaha rumah, ke sana Betul. gitu kan. Kan hari pertama ini ya. Iya. Mungkin besok-besoknya juga akan diajak kemana, Betul. kemudian memberikan ceramah atau kuliah gitu kan. Hmm. Termasuk itu juga berarti ya. Iya, Hairap. Bersentuhan dengan masyarakat ya. Betul. Community service. Community service. Iya, community service Community. namanya ya. Kalau di kami namanya pengabdian pada masyarakat itu. Betul. Oh. Pengabdian pada masyarakat ya. Dari masyarakat. Kalau mungkin ada sedikit perbezaan dari segi pelaksanaan UMKM, usahawan-usahawan Indonesia dan usahawan di Malaysia. Nggih. Jadi kami mungkin boleh sharing macam mana usahawan-usahawan di Malaysia itu untuk diterapkan mana yang lebih bagus mungkin boleh diterapkan, diceritakan kepada usahawan-usahawan di sini, masyarakat setempat sini. Contohnya apa yang kami buat contoh saya buat di Labuan bersama UMKM, kami terlibat dengan usahawan Asnaf. Apa itu? Usahawan Asnaf adalah usahawan yang menerima bantuan zakat. Oke. Kami ada bantuan zakat khusus kepada usahawan Asnaf dan kita bantu usahawan-usahawan ini macam mana untuk menjadi daripada seorang penerima zakat menjadi seorang pembayar zakat. Itu tujuan kita berkhidmat kepada masyarakat. Tidak hanya beri dana, kita juga membantu secara one-to-one mentoring dan coaching. Kita bagi modul pengajaran macam mana buat digital marketing, copywriting, kepakaran Pak Yudis kan. Lepas tu kita ajar cara buat poster daripada penggunaan WhatsApp Business dan juga Facebook advertisement dan juga TikTok. Mungkin di kalangan usahawan UMKM ni tidak pandai, kita panggil digital literacy itu kurang. Masih kurang betul. Masih kurang. Jadi itu yang kita ajar. Bila kita ajar, mereka dapat membuat kaedah marketing yang lebih baik. Penyampaian ataupun kebolehcapaian di antara usahawan dan juga masyarakat di sekitar, tidak hanya di masyarakat tempat tapi di sekitar kawasan itu lebih luas. Boleh secara online marketing, kita boleh pergi kepada online shopping. Itu adalah tujuan-tujuan supaya kebolehcapaian itu lebih luas berbanding hanya buka kedai dan hanya masyarakat setempat yang datang ke kedai itu kan begitu. Jadi kalau di mohon maaf, kalau di Malaysia apakah juga perlu Bu pembelajaran soal accounting itu di UMKM terutama? Bu Salom juga ada pengalaman di UMKM juga? Kalau dari segi accounting kepada pengusaha-pengusaha UMKM ini, ya, UMKM di Malaysia namanya apa toh? SME. Small and medium Iya. enterprises. Oh iya, Small and Medium Enterprises. Ya. Perusahaan kecil dan sederhana. PKS lah, PKS. Ya, PKS. Itu Melayu dia PKS. Kalau English dia SME. SME ya. Kalau dari segi accounting, macam tambahan tadilah apa Dr. Hasana mention tadi, knowledge transfer tu, kami itu sebenarnya antara outcome dari segi internal lah, domestik dahulu sebelum kita pergi kepada international. Kami selain daripada mengajar knowledge transfer dari segi marketing, promotion, TikTok, packaging semua tu, kami juga memberikan pengajaran secara ringkas mengenai
cash flow, Mhm. penyediaan dokumen macam simpan receipt, payment voucher, how to write or prepare their invoice, Iya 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 receipt, iya. macam begitu untuk pengusaha-pengusaha kecil tu. Tapi kalau tadi Pak Yudis mention pasal outcome kan, Iya iya iya. selain daripada knowledge transfer tadi tu, dari segi e-mobility tu, Hmm, macam kami di sini sebagai visiting scholar, iya. tapi pada masa yang sama kami juga capture mobility. Oh. Mobility di antara dosen, di antara pensyarah lah. Kalau macam sebelum ini, tim kami, Dr. Anat dengan tim dia adalah mobility pelajar. Jadi bila kita ada exchange pelajar, macam aktiviti seperti ini, jadi kita boleh dapat memanfaatkan dari segi dari segi exchange knowledge, experience, mungkin kita boleh buat innovation dari segi beberapa teaching method kah ataupun apa-apa aktiviti pelajar kah begitu. Jadi itu antara outcome yang kita dapat daripada jalinan kerjasama antarabangsa inilah. Ini menarik nih Bu. Saya mau tanya ini, Uh, di Malaysia, uh, ibu-ibu berdua ini ketika doing pengabdian masyarakat atau community service mm, itu biasanya paling tidak butuh berapa kali tatap muka dengan mereka. Atau itu seperti apa namanya? Seperti pacifier yang harus ketemu setiap hari selama berapa periode waktu tertentu kah atau bagaimana? kalau macam projek saya yang baru habis tahun lepas, tahun lepas April 2025 hingga dia cuma 6 bulan. Mhm. Tempoh projek tu 6 bulan. Jadi ini bersama-sama dengan komuniti, Mhm. knowledge transfer penyediaan baja. Oke. Tadi saya nampak di bawah di sana tu ada juga baja. Lebih kurang macam begitu. Iya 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 iya. Baja serbuk dengan baja cecair. Jadi kami bersama-sama dengan komuniti dikelola oleh koperasi komuniti tu. Iya, koperasi. Jadi dalam tempoh 6 bulan tu kami turun ke komuniti hampir setiap minggu pada permulaan dia. Setiap Setiap minggu ya? ya, Sampai every berapa kali? weekend, almost weekend. every weekend. Macam first bulan yang pertama, kedua tu sebab kami tengok penyediaan tempat, lepas tu menyediakan tapak, macam mana penghasilan, di mana dapat rakan strategi untuk penyediaan baja semua tu. Jadi bulan pertama tu kami memang kerap ke situ. Mhm. Tengok tempat, bercakap ceramah dengan komuniti macam mana buat baja bulan pertama dan bulan kedua. Selepas tu kami biar dorang buat baja tu. Lepas tu dorang jual. Dan kami akan lagi ajar dorang buat packaging macam mana, buat TikTok, marketing, and then kalau saya pula itulah tadi kami ajar koperasi tu macam mana menyediakan dokumen dari segi accounting, mengira sales, untung kah rugi dalam tempoh 6 bulan. 6 bulan berarti ya? Ah. Berarti tidak hanya 2 atau 3 kali ya? Berarti banyak sekali ya? Banyak. Saya juga sependapat, sekurang-kurangnya 6 bulan. 6 bulan ya? 6 bulan perjumpaan sekurang-kurangnya sebulan sekali. Macam Dr. Solomon setiap minggu kan sebab dia melibatkan pembuatan baja. Tapi kalau macam terlibat macam saya perbuatan penjualan pabrik baju, makanan. Mereka ni kadang-kadang based on event. Jadi perjumpaan untuk efektif 6 bulan, 1 bulan adalah penyampaian modul, termasuk digital marketing semua tu. Nanti 5 bulan seterusnya adalah perjumpaan coaching one-to-one coaching. Kita pergi ke kedai one-to-one coaching. Kita pergi melawat ke kedai pengusaha dan kita ada grup WhatsApp bersama-sama. Contoh ada 50 pengusaha, 50 tu semua dalam satu grup. Mereka akan share semua masalah, mereka akan share apa yang mereka jual, produk-produk mereka. Dan sekiranya ada stuck somewhere, kita akan bantu dalam tu juga. Which is 24 hours. Kita available 24 hours. Saya pengen tahu, saya juga punya grup WhatsApp UMKM Bu. Satu grupnya berapa Bu? Satu grup UMKM itu? Kami 50. 50 ya? 50 pengusaha akan ada dalam tu. Tapi mungkin Tanya ada saya, satu grupnya berapa begitu? Iya. 900 UMKM Bu. Wah, 900. itu sangat Sangat banyak. luas. Banyak sekali. Jadi itu dia di bawah universiti. Eh, Ataupun dia cuma kumpulan. kumpulan aja Bu. Dan itu Oh. satu apa namanya, satu daerah itu. Satu daerah Iya. Artinya mungkin sama ya yang ada di Malaysia ataupun di Indonesia ya. Jadi yang namanya
SME tadi itu, Small and Medium SME. Enterprises itu memang di mana-mana memang banyak sekali Iya, gitu kan. banyak. Apalagi pemerintah kita kayaknya sama-sama betul. melonggarkan, menumbuhkan UMKM ini tadi, SME tadi, Small and Medium Enterprises Iya. namanya. Sehingga SME. agak mudah gitu ya. Tapi memang mereka butuh bantuan ya. Saya pikir ini memang Betul. cocok ya, Bu siapa tadi namanya Bu? Selalu lupa saya. Saluma. Bu Saluma itu ngajari UMKM, si bagian ini dipotong tuh ya. Bu Hasana ngajarkan soal marketingnya Marketing. Ya. gitu ya. Dan human resource. Saya lihat beliau berdua ini kayak Power Ranger gitu, tambah 3 lagi gitu. Kalau di Malaysia Pak Yudis, kita setiap pengusaha tu diberi bantuan RM5,000 one off. Hitung ya, RM5.000 pada rupiah ya? 30 juta ya? 30 juta. Juta. Ya, 30 juta, monggo krungu kabeh ya. Setiap pengusaha Kita pengusaha ya. diberi oleh contohnya sama ada pemerintah di bawah Kementerian Keusahawanan, dan yang projek yang saya buat adalah di bawah Pusat Zakat. Pusat Zakat ni adalah bantuan zakat yang Pusat Zakat kumpul lah di bawah dia, dan dia mesti asnaf. Memang pengusaha asnaf ini dia termasuk dalam golongan pengusaha yang miskin. Saya pengen tanya ini Bu, nanti biar Bu Salma yang bantu gitu ya. Oke. Kami kayaknya agak kesulitan soal pelaporan keuangan. Pelaporan. ini. Jadi misalkan uang 30 juta tadi ya, Hmm. RM5.000 tadi ya. Jadi kan harus direspek ini untuk apa. Bagi sebagian besar kami yang barangkali agak jauh dari memahami akuntansi, Ya, betul. itu kan kami terus nyanyinya sama Bu. Gimana? Gimana? Oke. Nah, itu gimana itu? Eh, itu memang perlu ada lagunya. Perlu ada lagu. Sebab kalau kita tengok pengusaha SME ni, Aha. kalau dia large, dia tidak ada masalah dari segi accounting. Akuntansi kan di sini. Akuntansi. Sebab itu sudah satu kewajipan bagi company untuk menyediakan laporan kewangan. Tapi selalunya isu ni dia lebih kepada yang small ni. Sebab yang small ni dia pemilik dia adalah individu. Pemilik lebih kepada individu. Betul. Lepas tu kita yang inject modal dia, kita juga keluarkan duit, kita guna tu untuk kegunaan harian, untuk menampung kehidupan. Jadi dari segi pelaporan tu sebenarnya saya rasa ini worldwide. Dia bukan di Malaysia sahaja, dia Betul. bukan di Endon sahaja. Permasalahan Ya, internasional jadi ini. dia sebenarnya international. sebab kalau small and medium ni, those especially small lah, diorang tendensi tu lebih kepada individu, lebih kepada family, lebih kepada sendiri. Jadi dari segi menyimpan rekod itu pun mungkin orang tidak buat. Ada masalah dari segi menyimpan rekod, dari segi ada receipt documentation, dari segi pengiraan kos tu pun mungkin kurang tepat. Begitu. Jadi pengurusan tu kalau kita tengok zaman-zaman sekarang, saya tengok kalau di Malaysia kita sudah ada yang digital bank, yang QR tu, ada software juga. Jadi pengurusan sales tu agak teratur. Sekiranya memiliki yang dia tahu di sini apa nama dia macam yang QR tu. Jadi bila kita scan QR dia direct, dan software tu dia boleh kumpulkan semua sales dia harian, bulanan. Cuma bila saya interview yang small business ni, jadi yang sistem ni boleh tidak dia capture macam untung dan rugi, begitu. Tapi setakat ini, kalau setakat yang saya tanyalah, kalau di Malaysia tu, diorang hanya boleh capture jualan sahaja. Maksudnya duit masuk tu macam customer bayar, macam sales hari ini, jualan hari ini berapa, jualan bulanan boleh. Cuma dia masih belum dapat capture dari segi perbelanjaan. Mungkin sudah ada, tapi agak mahal bagi pengusaha kecil untuk membeli software tu. Jadi kalau kebanyakan sekarang ni diorang hanya guna merekod jualan, duit masuk. Jadi sekiranya merekodkan macam perbelanjaan, itu masih manually lagi, ataupun mungkin dalam proses synchronize. Saya tidak pasti di Solo macam mana.
untuk yang iya. small tuh. Ini memang saya pikir saya setuju Bu Saluma, ini Hmm. permasalahan internasional itu. Iya betul. Memahami akunting itu ya. Karena yang kami tahu itu hanya ini apa namanya untung, ini rugi gitu. Saya pikir ini perbedaan yang menarik, tapi kayaknya waktunya sudah mulai ini. Iya Bu betul. Saluma dan Bu Hasana mau ngejar pesawat soalnya ya. Makanya ini tapi terakhir nih Bu, setengah menit aja ya. Iya. Oke. Kira-kira pesan ibu-ibu berdua buat Unisri, setengah menit monggo. Teruskan kolaborasi bersama universiti-universiti, tidak hanya tertumpu di UMS tapi lebih banyak universiti di sekitar ASEAN. Contohnya saya rasa tadi susah bertemu Singapura Ya. dan juga Brunei. Mungkin boleh dilihat peluang bersama dua negara ini. Oke. Bu Salma? Sekejap saja, 30 saat. Oke. Okey. Kalau dari saya pula, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih daripada pihak UMS Labuan. Kami mengucapkan terima kasih atas segala layanan dan juga podcast ini yang memberikan juga pendedahan kepada kami, kepada Unisri. Semoga lebih maju ke depan dan berjaya mencapai segala KPI untuk universiti. Amin, amin. Oke, begitu teman-teman perbincangan kita kali ini menarik toh, nek ora menarik beliau berdua masih stay di sini sampai 5 hari ke depan. Kalau masih mau meneruskan silakan dolan ke Unisri, ngobrol dengan mereka berdua, tanya banyak soal marketing dan soal akunting gitu. Oke, terima kasih teman-teman. Kita ketemu lagi di lain kesempatan. Bye bye. Yuk.